Se zo, se zo banner, se zo bann-dour, se zo, se zo pep lec'h quoi. Pa vo lâret tout gwenan, chom ket kalz a amzer ken evit an dud. Roski, Rozmor, Kopillar, sed amañ darn deus an anvioù 'vez roet d'ar bokedoù-se. Na vez ket kavet stank er parkeier, met muioc'h-mui a vez klevet konto deus se. Un arouez int deuet da vezañ, hini ur stourm evit ur vro disaotr, koulz hag hini anken ha fulor ru an dud. Piv an dud-se just a-walc'h? Rak petra o deus aon, petra 'vez goul gante? Sed amañ pezh 'vo gwelet e pevar munut e Breizh. Amañ omp ba Kallag, lec'h 'oa lañset an treoù bloaz zo dija. Ha petra 'vez goul ganeoc'h just a-walc'h? Boe penn-kentañ e c'houlennomp diran gant ar pestisid, gant ar produioù chimik hag a lâr ober an traoù hag a lâr an dud da heuilh. An dra-se zo un dañjer eo evit ar c'hwi ivez? Ba vi vi yec'hed an dud, vi vi tamm al loen bihan, lapousou ha Toute la biodiversité zo un dro dam quoi. Memes evit ar gwez, enfin evit ar gwez, evit tout traoù quoi. Biskoazh e mil boene arrêt a jeus quoi. Larv eo alies memestra 'ba radioioù ha 'ba 'n tele lar zo memestra un dañjer bremañ tout an dud a oar. Bremañ n'eo ket tout goût met ret eo tap ben décision eo kar n'eo ket tout lâr an traoù bremañ ret cheñch kont eo cheñch mod d'ar pratikoù quoi. Ha moi zo cheñch mod peogwir Peus get da gont. On toull tud ne cheñch de mod penaos ha de mur à mur beizant zo bremañ hor agriculture bio ha mos n'eus ket moaien da lâr bremañ n'eus ket moaien d'hor model. Strafuilhet bras an dud neuze ha gwashoc'h eo c'hoazh peogwir chom ar bouar a-dal ar beizanted vras hag ar stad. Deuet eo ganin ar pezh zo c'hoarvezet gant Fañch amañ ma melkarez. Tud nevez zo erruet, des exploitants 'vel 'vel lâran ket labourioù douar. Tud nevez zo erruet ha 'neus glizhennet traoù korr partout. 'Ma ket gwell se diouzhtu. Met on bet klañv 'blam neuze. 'Boe ar mare-se dija, met mouezh 'neus chañchet. Ha me 'wel aze peogwir e vez kanet ganin bemdez. 'Oa ket blaz gant ar boued ken. Arouez pas kemmañ mat 'vel raok. Ha a-wechoù zo oan kollet, ouien ket dre pelec'h mont. Chom en giz-se. Oh, petra oan dija, hañ, kollet. 'Vel ur 'vel ur ven ur wenan 'neus lâret din, un meneg. Voilà aze ma goul kontoù gant an exploitant. 'Na lâret din j'ai mis du tout à 10 et du Prowl 400. Un soutien victime des pesticides de l'Ouest 'na lâret din Klaskit ket pelloc'h, charge pas plus loin. Gant pezh zo ganeoc'h, se zo an A ta de Z. Amañ omp ba Tremargad, ur gumun eus Kreiz-Breizh a zo brudet Wiki labour war dachenn an endro ha dafeuze a zo gwall efejoù ivez evit an dud hag al loened. An dorig penaos 'ma kont just a-walc'h gant o ruskennoù. Kazimant un hanter deus ar ruskennoù amañ zo bet lazhet. Se zo bet gwelet ba pa omp da wel ar ruskennoù nevez-amzer. Hag setu se zo bet spontus hag pa vez komzet da gleiz a-ziv, me merzet oe heñvel pep lec'h. Abegoù disheñvel zo, gure, bep seurt zo, kleñvejoù zo, bousol varroa aze a zo a ra mizer abominabl d'ar gwenan, met pezh a soñjomp memestra, tout a zo louzeier chimik 'vez implijet, Marc'had zo un efed spontus war se. Muioc'h-mui labourioù zo embannet a ziskouez splann zo gwall efed gant louzeier chimik. Aze sur eo zo un efed gant louzeier chimik war yac'h ar gwenan. Amañ memes tra eo ba Tremargad 'vez taolet evezh deus tout ar pezh a vez lakaet war ar parkeier, deus ar mod da labourat an douar. Ha c'hwi eo a vez skoet, se zo spontus un tamm da welet. Evel le nuage de Tchernobyl n'eus ket harz ebet hag aze memes mod gwir eo amañ war Tremargad e klaskomp diwall deus peseurt mod 'vez labouret an douar met evit ar fe-se zo gwall efedoù memestra. Vel 'peus lâret ben nim zo n'omp ket pell dre dre an oabl, dre an aer aze deus parrozioù kichen 'vel Plounekintin pe Kergrist-Moeloù a ran ket lec'h n'eus ket n'eo ket memes tro-spered ma karit. Diouzhtu e vez un efed war war ar gwenan a-dra-sur. Hag e fae an dud ha kollet gante fiziañs er pennoù bras evit cheñch penn ar vazh. Gwelloc'h eo un oberer evit kant lavarer hervez kont. Ha se zo kaoz e krog maerioù ar vro, 'vel Balangoued, da vont dreist al lezenn evit gwareziñ o sitoaianed. Klaoustre e vo muioc'h-mui dionte en amzer da zont.